thak in ah Topa'n zingsang khuavak phate hong musak in ah, ama Nipi Siangthote hong dawnsak thei ahih manin a masa in Topa tung lungdam ko hang. Bek tham lo in ah la hoih mahmah tawh Pasian min hong phatna makaihsak nungakte tungah lungdam ko hang. Mailam ah Topa'n ama gam a dingin hong zatsak semsem ta hen. Tuni May kha ni 1, 2021 maw, Sabbath School lesson te a kipan to nuam i hih manin ah, tuni in ah eite lesson hong makaihsak dingin Pastor Lian Pau hi in, tuni a i lesson i thulu pen kamciam tate maw, kamciam tate in ah tu quarter book Pasian i kamciam tawh kisai vive hi in ah, lesson ngana Pasian kamciamte hi, kam ngah hong sim ning maw. Mate lian 28 a neu 20 ah kimu thei hi. Hun bei dongin note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. Khat veng sim lai ning. Hun bei dongin note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. Tuni in ah, hih bangin ah, tu zingsang in ah Sabbath School hunte hong pai mi hi ta leh, hong pai khempeuhte tung hi ta leh, mun tuam gam tuam leitung bup ah a om, tuni in ah online pan a hong en maw, Pasian thu um mite khempeuh tungah Topa'n thupha hong buaksuk hen la, tuni a i lesson kikupna ding khempeuh i telsiam nadingin ah ken thungetna hong nei ning in ah, tuni a bangin ah, Sabbath School lesson hunte hi ta leh, mailam hun ah hi ta leh, a beisa hun a Sabbath School lesson te hi ta leh, kikupnate a ngai kik nuam om leh, tulaithuman.com, tulaithuman.com ah a tawntung in ah ki-en kik thei den hi ci, hong theisak hi ning. Tun ken hun apna hong nei ning. Van a sangkholna om kote biak Topa, lungdam ung. Zingsang khuavak phate nong musak a na bawl a, nitang phate ah Topa Pasian Sabbath ni zingsang phate nong muhsak manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangma thu nungtate Topa Pasian tu-in kikum ding ka hih manun, nangma Kha Siangtho in Topa hong ompih ta in, a diangdiang in ah kote hong makai ding Pastor Lian Pau tungah Topa Pasian a muk a kamte hong zatsak inla, nangma deihna bangin Topa Pasian a ngaihsutnate Topa Pasian nangman lam hong laksak inla, a za ngaite in ah Topa Pasian lungsimte Kha Siangtho in nong honpihnate hang, nong honsaknate hangin, aw, nangma thu nungtate ka tel semsemna uh, nangma tungah ka kip semsemna uh nong hihsak ding lungkulh in Jesu Khrist min suangin ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuang muanhuai sungah kong ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Lungdam mahmah ei. Tu-in ah Pastor Lian Pau eite Sabbath School lesson hong makaihsak dingin a sam hi pah ni. Hello, hello, hello. Lungdam ei guai, Pa Thang le nungak lasate. Lungdam hong ko ngei. Tham loin online member khempeuhte tungah zong Topa'n thupha hong pia hen. Hih lesson sin ding tukal Pa Thang ngen mah bangin ah lesson ngana maw, in Children of the Promise, kamciam tate cih thulu hi. Hih lai-ah HMS Richard in illustration a gen khat om in ah, hoih sa mahmah hi. Bang hiam cih leh, pata khat in tui pek thei tuak. Ahi hang a tam a teh tua patate pen a thuk lam leh semsem, a thuk lam leh semsem ciangin a pa in lauhuai ei cih thei ahih ciangin ka tanu aw, na khawn in la, ko khuhna a tui pa va pai pang ning in ah, hong pai kik ning ka hi aw, i maw, na gim le maw, thal dup in la, thal pek in la, tang het loin om hithiat na cin maw. Tua hi leh bang tan vei a sawt in gim lo ding na hi aw, ci ai. Kei hong pai kik ding ka hi aw, ci a pa in kamciam pia ai ve. Tua leh tua kamciam a piak pen a tanu in muang mahmah in a gimte thal pek in thal lupsa, om hithiat, tawm a hithiat. Tua pen a huh ding a pai ciang mi honkhat pai in ah, nai 4 bang sawt ci ai ve, nai 4 sung bang tui a peh hi, cia tang gim lo in ah. Tua takteh tua numeinu naupangno pen a hon dingte na muh takteh nuam lua in a khitui bang luang in ah, lamdang zong sa in ah, bang dia lau lo na hiam a cih teh, i maw, ka pa in thal nup inla, tua hi leh gim lo ding, nai tampi tak sem thei ding, nai tampi tak om thei ding hi teh hong ci hi, ci ai ve. En, ka pa in hong pai kik ning ci hi. Tua takteh lamdang sa mahmah, honkhia ai ve. Hih pen HMS Richard in March kha 49 kum pek a, a hoih mahmah illustration khat tua i lesson sungah hong koih uh ci ni maw. In ah, nang le kei zong i Topa in hong pai kik ning cih kamciam hong kham ai ve. In kamciam hong khap pen lungmuang taka tua numei mah banga i ngak hithiat zawh ding hong deih ai ve. Hih takah i lesson ah en lai hang, Pasian hong kamciam, kamciam tate, tua i lesson in bang hong hilh nuam hi ding hiam? En lai hang, khatna, Sunday ni-ah nangma kidal na lum hi ci ai ve. Nangma kidal na lum. A nihna, Monday ni-ah Messiah hong pai ding kamciam, part 1. Tuesday ciang Messiah hong pai ding kamciam, part 2. Wednesday te a thahat le a vanglian minam ci-in, Thursday ni te na min ka liansak ding hi ci ai ve. Hihte in bang gen nuam hi ding hiam? Tua i lesson in bang gen hi peuhmah hiam? En lai hang, khatna, nangma kidal na lum hi cih pen khamuanhuai maw? Hih lesson i sinna bang hang hi na ci uh a? Hih lesson i sin pen Abraham tangthu hi ci i hi a, ahih kei leh kua tangthu? En lai hang maw. I lesson sin khempeuh Johan a lian 5 a neu 28 ah Topa Jesu in, i maw, nuntak tantungna ngah nadingin Lai Siangtho na tel ahi uh a, tua Lai Siangthote in kei thu gen hi a cih mah bangin, hih takah Topa Jesu in ama thu hong hilh nuam ahihna i muhna, Monday ni-a i sinna ah a taktaka hih kamciam i cih pen koi lai-ah kimu masa pen a le, kamciam cih limlim, khapna cih limlim, hih promise pen i muh masakna penpen koi lai hiam? Piancil a lian 3 a neu 15, Eden huan sungah kimu masa pen ahi ve. Tua Eden huan sungah kamciam pen Topa Jesu le dawimangpa kikala kidona ahi ve. Dawimangpa in Adam le Eva te a khem khit hang a hun a bei hi lo. A tawpna ciangin dawimangpa guallel dingin Topa Jesu gualzo ding ahi ve. In hih takah nangmah kidal na lum hi ci-in ah Abraham tungah lau kei in ci ahi ve. Lau kei in cih kammal pen nang bang ci ngaihsun? Lau kei in cih pen kammal hoih mahmah ahi ve. Bangbang ahi hang Topa Jesu in zong i maw, pumpi a thah thei hang, kha a that zo lote na kihta ken, lau het ken. Leitung haksa kha mah inteh, Topa Jesu bang ci, Johan sungah leitung ka zo zo hi ci ahi ve. Tua ciang hiah lau kei in cih pen khamuanna Topa hong piak kamciam ahi ve. Hih takah Abraham launa nei ahi dia, he, patau hi aw, Pasian in bang ci a hi, a kamkhamna ah na suankhakte leitung dim ding hi a ci hang, aman ta nei lo ahih cianga, Piancil a lian 15 a neu 1 pan sim lecin, Abraham in ta nei lo ahih cianga patau ahi ve, lunglau ahi ve. Tua manin Pasian in lau kei in ci hi aw, nang kidalna lum hi ci ahi ve. Tua takteh hih takah Abraham in launa, khamuan lohna nei, nang le kei in zong khamuan lohna, i lung patauhna om zel na cina. Hih lai-ah mihingte Topa in eite tawh hong kizop ding deih den ahih mana, lau ken, nangma kidalna lum ka hi ci ahi ve. Hih kidalna lum pen a taktaka hih leitungah lum i cih, gal kido cianga i zat kammal khat hi na. Tua pen thautang in zong a bun lo, thaltang in zong, teipi in zong a bun lo lum ahi ve. Tua lum kammal pen Late sungah 18 a neu 30 bangah en lehang, amah a belte adingin amah in kidalna lum hi ci ahi ve. Ken hihsa hi ngei huai. Pasian a um taktakte maw, hih leitung bek, vantung ahi nai lo, leitung nangawn ah maw, hampha hi ci hi maw, no na thu kimu hiam? Late in zong ci, amah a belte adingin amah pen kidalna lum hi. Late 84 lian neu 11 ah zong, thuman a a gamtate tungah Topa in hoih hi. Thuman a gamtate tungah. Tuate Late lian 144 neu 2 ah en lehang, amah in ka suangpi le ka munkip muanhuai, ka kulhpi le ka kihonkhiat, kei hong honkhiatpa, ka lum le ka belhpa, ka nuai-a mite a zopa hi ci zen ahi ve. A taktaka Pasian in a mite a it dan, hong kep dan, hih lai-ah khamuanhuai maw? Ei zong hih leitungah sawtvei lo a a lauhuai hun hong tung ding ahi ve. Ahi hang, tua hun hong tun hang, lau het loh theih ding hi cih khat i theih ding. Hah dotna khat en sin ni maw? Pasian in kidalna lum hi ci-in amah le amah a kipulak ciangin a khiatna bang hiam ci ahi ve. I lesson sungah dotna maw? Pasian in keimah in kidalna lum hi hong cih teh a deihna bang a, a hang pen hih lai-ah leitungah Piancil a lian 3 a neu 15 gen bangin ah, dawimangpa vantung pan hong tuahsuk teh, hih leitungah dawimangpa in mihingte suksiat sawmin nasiatakin hong hih hang, lau ken, kei om ka hi, a ci ahi ve. Tua pen i theih dingah Pasian in kidalna lum hi hong cih teh, amah sim loh muan ding khat beek om lo. Hong muang lah ken a cihna ahi a, hong muang lel in, ken nangmah hong hu zo ding hi. Abraham tungah a kigen thu pen eite a ding hi nawn kei e cih bang a om diam? Ahih kei leh Abraham tungah kigen teng eite a ding mah ahi diam cih i lesson ah dotna om ahi ve. A dawnna ah nang le kei in zong nang bangci ngaihsun? He, i maw, Abraham tungah i gen pen maw, ei a ding ahi ve. Nang le kei a ding ahi ve. Abraham suante i hi ve. Abraham ta taktakte i hih mana Abraham tunga a kamciam khempeuh nang le kei a dinga kamciam hi cih i theih ding. Tua ciang dotna gukna ah tua kamciam eite a dingin i la thei ding hiam cih he. La thei lua, Lai Siangtho bup Piancil pan Mangmuhna dong ei a ding hi. Tua hi leh hamsatna thuak kha lo ding cihna ahi diam? Ngaihsun sin aw le. Tua bang ahih leh kamciamna nang ka, kei pen ka gidalna lum hi ci ahih teh, haksatna thuak lo ding cihna ahi diam? Hi lo. Haksatna thuak ding. Hih lai-ah nam nih in koih lecin, hih leitungah i nuntakna ciang khat om a, vantung nuntakna khat om in ah, hih leitung nuntakna lel pen dawimangpa in hong susia thei, hong sisak thei, hong nasak thei. Ahi hang vantung nuntakna thawhkik ni khit cianga pen ah dawimangpa in a hih ding bangmah om nawn lo. Tua khat i theih ding hoih mahmah hi ve. Tua manin i hamsatna thuak lo ding hi lo, thuak mah ding, tua nangawn zong i suahtak nang lam hong honsak thei hi. Tua hi leh koi bangin eite a dingin Pasian kidalna lum hong om thei hiam? Bangci bangin i tel thei ding hiam cih leh, hih lai-ah Rolando a kici khat, mi khat, Topa nungzui khat in hih pen a veng a pangte theih mahmah khat hi ci ahi ve. Lamet khak loh laitakin hong si hi. I kidalna lum Topa in koi-ah om hi ding hiam? Dotna maw? Pasian in kidalna lum hong hih pen a diakdiakin hih leitung zong hi mah, vantung nuntakna, tawntung nuntakna a ding hi. Hih leitung zong hong dal thei tham mah e. Ahi hangin hih takah Rolando i cih bangin lamet khak loh laitak a si a, i kidalna lum Topa koi-ah om hi ding hiam cih pen Korintu masa lian 10 le 13 ah limtak a dawng ahi ve. Paul in maw, i maw, Pasian in ze-etna i thuak ciang maw, nambat khat, i thuak zawh loh ding ze-etna hong pia ngei lo. Nambat nih, i thuak hang zong maw, i suahtak nang lam hong honsak ahi ve. Tua manin hih takah i sih, leitungah i sihna pen sihna hi loin ihmutna hi. Hih leitung khatvei i zawhna hi. Hih leitung nuntakna hong hu lo, i nuntak tawntung nading mun hi lo ahih manin, tua pen Rolando ngaihsut banga hong kihut loh man, Pasian in hong dal loh mana a kisi hi lo hi. A kisi hi lo hi ci-a i tel ding thupi mahmah maw? In hih takah Abraham tangthu i sinsinna pen a thupina bang ahi a, a taktaka maw, i sin nop pen Topa Jesu thu hi aw, Messiah tangthu hi aw. Abraham pana Topa Jesu hong paisuk nading thu hi aw. In hih takah a genna bangah, na suan na khakte khempeuh vana aksi zah ka phasak ding hi, ci-in. Hia i camera san ve aw, battery om lo ai dia aw. Wai na tel siam aw, i cameraman a san tel tel khat kon lak in a, battery khong om lo i khat he cing om aw. Hih Messiah tawh kisai tangthu i sin nadingah Abraham tangthu i et takteh, Abraham pen Canaan gamah om in, Canaan gam pana Egypt pai in, Egypt pana Canaan pai kik ai ve. Tua bangmah in Jakob hun ciangin zong Canaan gam ah om uh in, a gilkial man a Egypt ah tai uh in, Egypt panin Canaan gam lut kik uh ahi ve. Topa Jesu zong a hong suah ciang Bethlehem khua suak in, Herod a lau man a Egypt ah taipih in, Egypt pan a Herod a siahkikte Joseph in Canaan ah paipih kik. Ngaihsun lecin, dotna hong dong in, bang hangin Abraham in Topa Jesu dinmun ding cing thapai hiam? Ahih kei leh nambat nih, bang hangin Israel-te nuntak dan pen Jesu nuntak dan tawh kibang thapai hiam? Ngaihsun aw maw. Tua Israel-te nuntakna khempeuh le Abraham nuntakna khempeuh pen Topa Jesu limcing uh ahi ve. Topa Jesu ahi ve hong hilh nop taktak uh. Tua manin hih takah Piancil a lian 12 a neu 18na bangah sim lehang, Egypt gamah Abraham a va pai ciang, a zi Sarah mel hoih lua ahih ciangah a tangthu i theihsa, ka zi hong ci leh hong that kha le uh, ka nau hong ci ning aw ci-in. Ahi hangin Pharaoh kumpipa in a laksak teh a mang ciangin vantungmi in hilh in ah, manlang takin pia in ci-in gimna piak teh, hih lai-ah Piancil 12:18 ah Abraham in, Pharaoh kumpipa in bang dia, na zi hi lo maw, bang hang ka nau hi ci na hiam, cih thu ahi ve. Tua thu i et tak teh, Topa Jesu minam hong khankhiat nadingin kamciam Abraham kiangah kipia hi zaw hi. In Topa in ama hotkhiatna thu leitung minamte a hong hilh ding le ama hotkhiatna kilangsak ding hi. Ahi zongin hih kamciam in bangci, Jesu sungah a hong tangtung hi ci ahi ve. Hih Abraham tunga kamciam khempeuh, Eden huan a Adam le Eva tunga kamciam khempeuh Topa Jesu tungah tangtung hi. In amah in Abraham pana a hong khangkhia hi mah hi. Amah in leitung mite khempeuh mawhna thaman pua-in singlamteh tungah sihna hong thuak hi. Dotna khat dong sin ni. Jesu sungah hotkhiatna loin hih thuciam in bang kimanna nei hiam? Jesu hotkhiatna lo, Jesu thu loin hih thuciam khiatna a nei hiam a ci ahih leh khiatna nei lo. Jesu lo ngal honpa om lo. Nambat nihna dotna, Jesu sungah tawntung nunna loin kamciamte khiatna a nei hiam? Koi bangin Jesu hangin Abraham tungtawnin minam khempeuh in thupha ngah uh hi, cih thu na tel hiam? Hih in khiatna bang nei hiam cih ahi ve. In Topa Jesu sawltak sungah zong Topa Jesu sim loh gupkhiatna dang vannuai leitangah, vantung leitung leinuai-ah om lo hi, Peter in ci maw? Tua mana leitung honpa hong khangkhia ding hi cih pen Pasian kamciam khempeuh lakah a lian pen hi. Eden huan sunga Piancil a lian 3 a neu 15 a gen pen tu dong tangtung kim nai lo hi aw. A lam tangtung lian in a cian lai numei suante in gul lutang a tot zan ding pen cian lai ahi. Tua manin tua thuciam a tangtun nadingin Topa Jesu in na sem hi. Hih gimna, sihna om nawn lohna mun, natna, satna om nawn lohna mun i tun dong hih kamciam a kizomzom ding hi hi. In tua pen Messiah tangthu a pat masa hotkhiatna tangthu hi a, a nihna Messiah hong pai nading kamciam a nihna pen ah maw, Topa Jesu thuaknate hong gen in ah, bangci dia, no thorn, no crown ci in ah, ling lukhu khu lo a, kham lukhu kikhu lo ding hi. Ling lukhu, ling lukhu khu lo in, kham lukhu kikhu lo ding hi. Hih lakah introduction a atna, nopna sungah a nungta dingin khualgamla zinkhiat kul hi. Eima deihna mah panin paikhiat kul hi. Thomas Browning hih thu kum 1600 kim lai-in gelh hi. In na thukim hiam? Ngaihsun aw, ei leitung ei Zomite zong nasem zek loin khai kihoih kiat lo ahi na, nasep thadah ten a duh ne lo zaw deuh i ci zelna ei Zomi pau ah zong mate. Nasep thanuam ten a duh ne zaw deuh. Hih lai-ah man mah e, i gimna hih leitung ah thuak zek loin kham lukhu kingah lo. Hih takah atna i lesson sungah tawm sim ni maw? Augustine in mi pianzia hih bangin a gelhna khat om ci ahi ve. Hih nuntakna in siatna, gimna tawh kidim nuntakna hi. Mihing in a pian a kipan a sih dong a si thei mihing mawhna tawh kidim dente i hi hi. Adam pan kipan in ah siatna, gimna, khitui luanna, launa, dim nuntakna sung pan suahtak nading lampi i nei kei hi. Topa Jesu lam honsak loin maw? Tua hi-in leitung nate itna in a mawkna gu bangin siatna hong guan hi. Tua bang nate khenlahna in dahna, launa, kilemlohna, kitotna, kidona, zukhamna, guktakna, buluhna, kiphatsakna, hazatna, huaihamna, mithahna, naungek naupangte thahna, gitlohna, paktatna, zia le tong hoih lohna khempeuh hong piang hi. Hih leitungah maw, hihte khempeuh a zumhuai mahmah tatzia hi ci ahi ve. In a kihuai gamtatnate, numei pasal paktatnate, nu le pa mawhnate, ngeina tawh kituak lo a numei le pasal omkhawmnate, mi buanna, a siangtho lo gamtatna tampite hong pusuak hi. Biakna langpanna, thuman langpanna, Pasian kihtak lohna, kamciam pelhna, i vengte tunga thuman lohna gamtatna, mikhemna, zuauphuahna, a man lote cipanna, gitlohna gamtatnate, thukhen zuma a man loin thukhenna, hingimna, siatna sung panin suahtak nading lampi i lunggulh hi ci ahi ve. Hih pa at bang cisa man mahmah maw? In leitung pen, in Augustine pen, tuma kum 150 hun lai-a a gelh hi napi in maw? Tua bangte tu dong kituak toto, kituak toto lai hi. Mihingte nunzia a hoih lama a kikhel ding sang a sia lamah kikhel semsem zaw hi. Tua manin hih tengah hih leitung siatna khempeuhte pen a taktaka i mihingte hanciamna tawh hi thei het lo ahi hang, Topa Jesu hong hotkhiatna ciangna, ciang nihna in hong hon thei. Bang na gen hiam cih leh, nambat khatna, Korintu masa lian 2 neu 9 sim le hang, Pasian a itte a dingin Pasian bawlsate in mit tawh kimu lo, bil tawh kiza lo, mite lungsim in ngaihsutna a thei lo Pasian geelna hi ci zen ahi ve. Korintu masa a lian 2 a neu 9 sim ni maw? No zong na en lau cin. Korintu masa a lian 2 a neu 9 ah, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Pasian a itte a dingin Pasian bawlsate in mit tam tawh kimu lo, bil tawh kiza lo, mite lungsim sungah a tum lo nate hi ci hi. A taktakah Pasian in a gelnate, Pasian in a gelnate a hoih pen hi zel ai ve. Tua ciang, Isaiah a lian 25 a neu 8 ah, sihna khempeuh, natna khempeuh beimang dinga, khitui khempeuh Topan hong nolsak ding hi. Hihte Messiah hong pai nading kamciam part 2 ahi ve. Mawhna, natna, sihna a om hang, tuate khempeuh kizo thei. Tuate khempeuh a tawpna hi lo. Mihingte hih leitung nuntakna i sih hang, tua pen a tawpna hi lo. A tawpna ding pen thawhkik ni cianga Topa in i khitui khempeuh hong nulsak ding, natna satnate om nawn lo ding, tua pen mailam a om lai ahih manin, tua manin Topa in bangci i patcilna ah lau kei in na ci ahi ve. In tua takteh a thahat le a vanglian minam, the great and mighty nation ci-in, tua pen kuate hi ding? Abraham suante. Abraham suante cih ciangin DNA in na ngaihsun kei un la, leitung taksa ci le sa suan in na ngaihsun kei un la, Abraham banga upna neite, Jacob in a upna hanga a ngah Israel min pen Jacob suan le khakte a cih bangmah in, ci le sa gen nuam hi lo maw? Jacob banga thupha nong piak mateng hong khah kei ning a cite i a lian minam cihna hi, a thahat le a vanglian minam in Abraham, Pasian in Abraham thupha a pia ding pen kamciam den. Ahi zongin Abraham in hih kamciam a tangtunna a mu kha na, mu kha lo maw? En lo. Adam in zong mu lo, Noah in zong mu lo, Abraham, Isaac, Jacob, Joseph ten zong mu lo. Nang le kei i hamphat dan en muh thuah. Johan, tuiphum Johan in muh in tuiphum aina, muh le tuiphum thuah in tua khit takteh a sih khawng le a thawhkik khawng mu lo ahi ve. Tua mana Topa Jesu in bang ci a, kamsang Johan tawh kisai in a genna ah, numei suan khempeuh lakah Johan sangah a lianzaw khat beek om lo hi. Ahi hangin vantungah amah pen a neu pen nangawn amah sangin lianzaw ding hi, ci ahi ve. Tua manin Isaac, Jacob in zong a nuntak sung mu kha lo. Egypt gam sunga a om tungteng zong Jacob tungah kipulak in, ahi hangin Jacob in tuate maw mu kha tuan lo. Kuan mu kha? Nang le kei in mu kha thei, a sih a thuak thei, hong suah thei, a sih thei, a thawh thei, van a kah thei, biakbuk a om thei, nakpi a hampha zaw i ve. Hih takah dotna khat ci sin ni maw? Bang hangin Topa in Abraham suan le khak panin a tuam vilvel minam khat a khangkhia dingin kamciam pia hiam? Pasian in bang hanga kamciam pia hiam? In Topa in amah a itte kem tuam, zun tuam, ahi hang it tuam ci ngam kha ngei. A it pen mi khempeuh, mawhneite zong, midik zong a itna kibang. Ahi hang hih Abraham suante bang hanga a zun tuam hiam cih leh, ama sawltak dinga milim biate, a thei lote kianga thuman gen dinga a deih mana a zun a puah hi. Israel mite a zun a puahna zong Gentile-te sang it zaw hi tuan lo in, tua pen Topa in a puah lamdang lo hi. Topa in minam tuam khat khangkhiasak nuam ahi ding hiam? Hih minam in a tangtun nading bang masuan nei hiam ci-a a gen teh, hih lai-ah bang na gen hiam cih leh, Paikhiatna a lian 19 a neu 5 le 6 ah, ka thu na man leh maw, ka thu na man leh ci ahi. Isaiah 60 a neu 1 ah, tho in, ding inla tang in, minam lianpi hong suaksak nuam Topa in maw, Israel-te in Topa thupha, nopna, cidamna, sianthona tungtawnin minam dangte Topa va zuansak ding cih pen Topa deihna hi. Nang le kei zong thu um lo mi tampi tak Topa kiangah a zuan dinga i bawl in Topa hong deihna hi. Piangsakpa thupiak a manna uh tawh kitonin thupha tawh tonkhawm ahih manin midangte in a muh ding uh, amaute hangin namdangte khempeuh in Pasian a biak ding uh deih hi ci-in Isaiah 56 ah gen ahi ve. Hih pen thupi ka sa mahmah le kei zong ka san theih khat hi. Bang hang hiam cih leh nang le kei hong itna thuman i tangko ding hong deih ahi ve. Tuate thuman le thumanna tonkhawm pian ahi aw. Thupha le thumanna tonkhawm ahi ve. In Topa deihna in piangsakpa thupiakna manna tawh kitonin thupha tonkhawm hi. Kei bang um mahmah ing. Hih leitungah tu ciang i nuntakna zong Pasian a um mahmahte le a um khol lote a nuntak i et teh, a um khol lote enhuai zaw khol lo, nuntak niam zaw tham. Tua pen ka muh dan hi. No na bangci mu hiam? Hih takah Isaiah sungah zong na gen in tonkhawm takpi hi cih maw? Israel-te ading a nuntakna bang hang a en Israel-te sinsin hiam cih leh nang le kei adinga kimanna nei ahih man ahi ve. Bang hang a Abraham thu sinsin hiam cih leh nang le kei adinga i etteh ding, i phattuam kik ding ahi ve. Pasian in Abraham tungah a khap teng nang le kei tungah hong kham ahi ve. Pasian in Abraham tungah a gente, Jakob tungah a gente, Israel mite tungah a gente, nang le kei tungah hong gen ahih man a sinsin i hi ve. In Israel lakah zong Pasian a um lo, milim a bia nak tam. Ephraim suante bang milim bia mang uh ahih ciangin Ephraim suante tua ci omsakin ci ahi ve. Pasian a phawk lote maw, phawk lo, phawk lo, phawk lo den leng a tomnate tua ci omsakin ci hi aw. Namdangte in Israel mite tungtawnah Pasian in zia le tong a muh a, Pasian a zuat ding uh a deihna hi ci zen ahi ve. Tua mana nang Adventist khat na hih leh Adventist-te up banga na up a, Adventist-te up banga na nuntak ding a kul ahi ve. Paul lai-atna khatah no Khristiante hangin milim biate lakah Pasian min kigen dai hi ci ahi ve. Seven Day a min pua in ut banga i nuntak khak mana Pasian min gen dai kitam thei ahi ve. Leitungah hotkhiatna a kipulak nading pen nang le kei ahi ve. Namdangte lakah mawhsut nadingin Khrist hong sihna kitawisang dinga amah min a en mi khempeuh in nuntakna ngah lawh ding uh hi cih pen Christ Object Lesson lai mai 290 gen ahi ve. Tua manin hih takah Peter masa lian 2 a neu 9 ah en lehang, Peter masa a lian 2 a neu 9, no zong na en dih uh leh. Note na hih uh leh bangci khuamial sung pan a lamdang khuavak sungah a hong sampa vanglian hehpihna lah nadingun a hong teel mi pawl, manna nuam a nei siampi pawl, mi siangtho pawl, Pasian in a up a neih mi pawl na hi uh hi. Tua pen Thuhilhkikna a lian 8, a neu 11 pan 20 ah a gensa pen mang ai ve, gen kik ai ve. Hih Pasian mite pen nang le kei siampi nam, Pasian teel tuam pawl hi ci-a hong tuam koih. Tua mana na min liansak ning a cih kua min maw? Nang le kei min maw? Abraham min maw? Elijah maw? Hiah, Elijah. Piancil a lian 11, a neu 4 ah bang mu ding hiam cih leh Babel tausang, Babel tausang a lamna uh Nimrod makai a, amau hanciamna tawh gupna a ngah nuam mite, gamtatna tawh gupna ngah sawmte, Kainan banga eima hoihsak tawma biakpiakna piate mu ding hi hang. Ahi hangin Piancil a lian 12 a neu 2 ah i et leh ama thumang, ama sawlmang Abraham-te nuntakna mu ding hi hang. In tua manin kibang lo maw? Hih lai-ah ahi zongin mihingte in deihtelna nei, mi khempeuh in deihtelna nei in ah, tua hehpihna a sang nuam kei leng zong hehpihna ngah lo ding hi leh, Abraham a sap lai in zong pai kei leh zang thei tuan lo e. Abraham in sawl a manman a paikhiat ciangin Pasian in a zang thei hi ve. I nuntakna sungah zong Topa Jesu le dawimangpa a tawntungin kido tawntung hi. Ngaihsun o, Zomi SDA te in i nuntakna sungah a tawntungin Topa Jesu le dawimangpa kido den hi. Nang koi mang zaw ding na hi hiam? Nang kua thu ngai zaw ding na hi hiam? A thu na man pen na Topa hi ci-in Roma a lian 6 a neu 16 ah limtakin hong gen lai hi. Tua manin tuni-a i lesson i et tak ciangin kua thu ahia i sin? Abraham tangthu bek tawh nigong tho ahia? Hi lo. Abraham tangthu i sin zong Jesu tangthu i tel nading ahi. Israel mite tangthu i sin zong Topa Jesu thu i tel nading ahi. Tua manin hih takah i theih dingah kum 400 khit ciangin tua kamciam tangtung pan Mosi in saltanna pan Egypt mite, Egypt gam panin ah bawngnawi le khuaizu luanna gamah makaih ding ci-a Topa in a pulak Piancil a lian 3 a neu 8-te 17-te ah mah bangin ah Topa in hih kamciam mah Joshua tungah pulak kik, David hun ciangin hih kamciam tangtunna kipan ta in ah, a tawpna penpen ah nang le kei a dingin hih kamciam hong tangtung hi. Topa Jesu hi kamciam. Topa Jesu hi Eden huan a Piancil a lian 3 a neu 15 a gen thu pen Topa Jesu le dawimangpa kidona hi. Tua manin tuni-a i lesson a hun bei ta ahih manin tua zah tawh ci ning in ah, a za nuam, a ngai nuamte in tulai thuman tawh na na en un la, na na hopkhiatsak un la, a hawmkhia a en a za mai khempeuh Topa'n thupha hong pia hen.